cara menyembuhkan batuk dan sesak napas dengan Propolis SM. Propolis SM merupakan produk kesehatan masa kini yang terbuat dari 100% propolis Brazil murni yang memiliki manfaat maksimal untuk kesehatan tubuh maupun pengobatan beragam penyakit secara alami. Sebelum lanjut ke pembahasan, jangan lupa untuk klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Berikut testimoni dari konsumen kami yang telah merasakan secara langsung khasiat dari Propolis SM untuk penyembuhan keluhan penyakit batuk dan sesak nafas yang dialaminya. Testimoni kali ini akan disampaikan oleh bernama Putri Franz, beralamat Tangerang Selatan, produk Propolis SM, keluhan batuk dan sesak nafas. Berikut kesaksiannya. Salam jumpa, saya Putri dari Tangerang Selatan. Baru-baru ini karena pengaruh cuaca, saya mengalami gangguan batuk dan sesak napas. Sejak kecil saya memang cenderung sesak napas. Kalau terlalu lama batuk, khususnya terlalu lama batuk. Alergi cuaca dan lingkungan sering memicu sesak napas di malam hari. Ada teman bapak saya yang menganjurkan untuk meminum Propolis SM atau Propolis Brazil untuk sesak napas. Sejak saya minum selama 2 kali sehari, telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Sesak dan batuk saya hilang. Saat ini saya sudah meminumnya selama 3 hari dan merasa nyaman. Badan terasa enteng, semua keluhan hilang, batuk dan sesak juga hilang. Terima kasih Propolis. Itulah tadi testimoni positif dari konsumen kami yang berhasil membaik dan sembuh dari keluhan penyakit sesak nafas dan batuk berkat perantara kesembuhan dari herbal Propolis SM. Jika Anda ingin merasakan secara langsung khasiat dari herbal Propolis SM ini, silakan lakukan pemesanan di toko kami dan dapatkan beragam keuntungannya, yakni kirim barang dulu baru transfer pembayaran. Barang asli bergaransi dan stok terbaru. Garansi uang kembali jika barang tidak sampai. Dilayani oleh admin profesional dan handal. Packing aman, rapih dan gratis. Cara pemesanan sangatlah mudah. Anda tinggal mengirimkan format pemesanan yang berlaku sebagai berikut. Ketikkan HMD-PS, jumlah pesanan, nama Anda, alamat lengkap, nomor telepon atau HP. Lalu, kirimkan format pemesanan Anda bisa melalui SMS atau WhatsApp ke nomor 082240747374. Contoh pemesanan HMD-PS 3 botol Anissa Amalia, Jalan Cicendo, nomor 12, Kelurahan Pasir Kaliki, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung. Nomor HP 081 sekian sekian sekian. Lalu kirimkan format pemesanan Anda ke nomor 082240747374. Catatan, setiap pemesanan wajib mencantumkan kode produk untuk mempercepat proses pelayanan. Pemesanan yang tanpa menggunakan kode produk tidak akan kami proses. Kode produk Propolis SM yaitu HMD-PS. Disclaimer produk. Produk herbal Propolis SM telah terdaftar secara resmi di BPOM RI dan telah mendapatkan sertifikasi halal dari MUI. Adapun respon pada setiap individu akan berbeda-beda, tergantung dari stadium penyakit, keteraturan konsumsi, dan kondisi tubuh masing-masing.